interesting to me. Ochtendtraining bij FC Utrecht. Dit is voetbalspeler Jakob Lenski, 21, afkomstig uit Canada. Speelde eerder bij Feyenoord, stopte een jaar vanwege heimwee en sinds dit seizoen is FC Utrecht zijn thuisbasis. Lenski is geen doorsnee voetballer en zegt wat hij denkt. En andere sporten? I like to watch ice hockey. Well, because I guess it's the Canadian part of me, but also I used to go to ice hockey games in Vancouver Canucks with my brother. In Voetbal International zei Lenski een hekel te hebben aan het gedrag van andere voetballers. Hoe kijkt hij terug op deze uitspraak? Depends on how people read it, you know. If they read it like got some deep dark grudge against everybody, well then yeah, they're gonna see me as some negative kid. But if they see it, if they were there when I asked these questions, well then they won't. Just the way people see it. That's it. Just an opinion. Om alle voetbalzorgen te vergeten, speelt Lenski gitaar. Well, I have a few friends here that they play in a little band together. They like to go to a studio every week, every Saturday, and play together. So I go with them, hang out with them, have a good time. And one of them also gives me guitar lessons, so yeah. Toch voelt hij zich op sommige momenten wel eenzaam. It's somewhat, but I mean, I've been staying away from my parents for a long time. That's not really the hard part, it's more just being away from the things that you want to do, you know, because sometimes with soccer you're limited to, and sometimes I feel like, oh, yeah, let's go travel somewhere in Europe. Oh shit, I got training tomorrow, I can't do it, you know. De grote vraag is of Lenski wel gelukkig is in Utrecht. Yeah. Depends what I'm in. Depends on the time of day. Yeah, but I think generally, Tot slot nog even sms'en naar de lerares Nederlands dat hij eraan komt. Mogen en willen. Ontzettend mooi blauw kleurtjes dit. Die hebben we nog niet eerder gehad. Voetbal en een nieuwe taal leren. Beide topsport. Bedankt voor het kijken en ik ga voor de Nederlandse.